Mizoram Da Myanmar Refugee Chenshillakpa Chang Hengatlakpa ASINA Manipur da AKANBA SHAPHU ama PIRAK-KADRA HAIBA MEEPAIBA POKNARE Mizoram Home Department dagi fangba record amagi matung ina handakta inau nauba oina Mizoram dagi Myanmar Refugee kuntraga mari Chenshillakle haire nauna changlakliba refugee sing asigi manungda kuntraga mathuidi Mizoram ke Nathal district ta leire Myanmar gi Chin National Army CNA na chahi taraga humdoi dagi taraga nipan faugi manungda leiba Mioi Singh namduna recruit taunaba honarakpadagi Mioi Singh ado masa kanjanaba sensilakibani haire Hauzik nauna Mizoram da changlakliba Myanmar refugee sing asi tharaga haukiba irai numit faupada punna lising kunmapan ga chatruk marifutara mathoi shukre haire Mizoram da changjafam loduna leiriba Myanmar refugee singi apunba pasing ase chatliba tha asigi anishuba chayol faubada lising kunmapan ga chatruk yankai taret oirambane Mizoram da Myanmar refugee kaya changlakpa leptana Hengatlakliba asigi SHAPHU Manipur da POKNARE haibagi achauba MEEPAIBA ama miyamda leinare illegal immigrants singna lamdam asida atat akham leitana changlakpadagi lamdam asida chahi ahumrom asi lan mayoknaduna laklibane masigi mathakta pamdaba thodu kaya thohanduna micham miyamda achauba awa chaitheng kaya phanghanduna leiribane Myanmar dagi Mizoram da changlakliba sing ase narol da haidoraktuna Manipur da hena chauba chaitheng ama phanglaklaba yai haibagi nunglangba maike kaya dagi phongdoknarakle State asidagi mitop miancha sing khandoknaba amate thengnanaba hondaringai choirakta ahenba mitop sing amuk changsilaklabade soktuna leiraba state asigi phibam hena sokshin khiba yana lai oirakliba phibam asida mari leinaba singna matam chan lokhatpam thokpa khongthang sing lokhat haudrabade madugi awaba state asina soidana puragani haina akhang ahi singna phongdoknarakle Mizoram da nauna Myanmar macha sing changsilakpa asina hojik chathariba biometric enrollment da su thintahalle Biometric enrollment ke exercise ase chada marifutara taruk dasmik ama taret ki chang da loishilamlabani adubo hojik chada marifutara taruk dasmik sino mapanda amuk hanthakre haire biometric enrollment tauba chada chama loikraba Sarchip district tasu hojik chada marifutara mapan dasmik manga nipan ki chang hanthakre haina so pau asina makha tari